Belagu, belagu. Seharusnya gue yang nggak mau ketemu sama lu. Siapa? Ini orang tukang ngawinin ternak. Mana? Itu kan foto gue. Sejak kapan tuh ngawinin bebek, ha? Dicariin ini. Udah dia dikual-kual sih Papi Komeng. Masukin aja. Ke salon dulu. Kok salon? Ini depannya udah gondrong. Ih, emang kacang panjang begini. Udah, Cipi mau masak dulu ya. Udah. Hei, gua sama siapa? Gua sama siapa di sini? Gue bisa berobat. Oh. Bisa berobat dong gue. Kok berobat? Ya tadi gue ngobrol adem-adem aja, sekarang begitu. Ya itu kan udah lain persoalan. Tapi begitu gue lihat-lihat dari belakang, wah itu ibarat mobil. Ditarik pek gue di puncak nggak ngebul tuh. Pak Sekdes. Pak Sekdes. Yang tadi yang duduk sama lu, si Cupi. Cupi. Cupi Cino namanya. Cupi Cupita. Cupi Cupita. Coba. Cupi Pino. Cupi Cupita. Cupi Cappuccino. Cupi Cappuccino. Itu Copi. Cupi Cupita. Mau kemana? Ini lu yang ngajakin yang enggak-enggak sama gue. Gue tadi yang Cupi cuma ngobrol doang. Terus lu mau ngajakin yang enggak-enggak? Lah gue mau ngajakin ngobrol, sama lu masa ngajakin yang enggak-enggak? Gue juga tahu. Masa gue mau ngajakin yang enggak-enggak? Lah gue lagi ngobrol, lu mau tinggal. Nggak ada wibawanya lu. Gimana nggak ada wibawanya? Nah ini, pentungan lu aja pink. Yeah, ini kan ngeliat di mana gue tugas. Oh lihat tuh. Ah lame-lame nih pos angker gara-gara lu. Sini. Si Amsir. Amsir. Ngapa Amsir? Itu yang pundaknya kondor. Cupi sebenarnya nanyain. Ah yang bener lu Meng. Itu tipe gue banget yang begitu tuh. Dia lagi nyari suami. Ah yang bener lu. Katanya. Saya mah nyarinya pengen yang kumisan, Bang Komeng. Kumisan. Oh, abon itu sih. Bener nggak? Bener. Yang jambret aja lu sampai kumis gue cemara. Yang jambret. Kali pakai wig. Masa kumis pakai wig? Yang pakai wig ini pakai wig. Ini kumis, kok kumis pakai wig? Yang pakai wig ini. Asli berarti. Mana? Ya asli. Dia demen sama lu. Katanya kalau lelaki itu tanpa kumis, ibarat laut nggak ada airnya. Banyak ngambil ikan dong. Makanya, ya kan? Gue banget. Nggak tahu pepataman itu. Iya. Gue banget tuh. Mesti dia pengen ini. Pengen belanja-belanja. Kalau memang lo mau temuin. Urusan kecil. Dia mau apa? Gue beliin. Mau handphone, handphone layar colek, layar jilat, gue beliin. Lo mungkin selama hidup belum pernah lo lihat tuh layar sentuh. Lo belum pernah lihat handphone segede beras. Ada. Loh, tangga gue beli, gue yang beliin. Taruhnya di mana? Sini taruhnya nih. Nah kalau dia main WA? Kalau dia mau SMS gini doang. Itu lagi main WA? Iya. Halo. Enak. Pegang. Tuh, nih. Nih, pegang nih. Oh. Di handphone 200, baru dikantongin meleduk. Lu ngaku aja kaya lo. Udah gue nggak salamin. Iya. Lu ambekan lu ah. Mau nggak? Mau tuh. Gue tutup. Nih, gue pulangin. Nih. Atau pulang nih. Nih gue pulangin. Ngeliat yang itu kesedot lagi. Dah, udah dulu deh. Ya. Iya. Ntar pokoknya bisa diatur tuh. Oke. Belagu, belagu. Seharusnya gue yang nggak mau ketemu sama lu. Siapa? Ini orang tukang ngawinin ternak. Mana? Itu kan foto gue. Sejak kapan gue ngawinin bebek, ha? Orang tukang kawinin ternak. Ah. Gue udah lama nggak gendong bini, Meng. Bini gue kan lagi merantau ke negara lain. Ngomelin mertua gue lo. Kok dia mulai sama mertua? Lu mau minta gendong bini gue? Lu habis makan obat nyamuknya? Mabok begitu. Bukan mau gendong bini lu. Tadi? Mau kangen sama gendongan bini gua. Ke payung lu. Buat apaan? Ya biar ini aja pas posisinya. Kok bisa ada batu? Kok bisa ada batu? Ada batu. Cuti. Hah? Cuti. Iya, makanya itu arahnya gua. Gua pengen nikah lagi. Ada nggak cewek yang kira-kira lu kenal, lu jodoh sama gua? Cupi itu sebenarnya udah sering ngomong sama gue. Ngomong apaan dia? Dia demen sama cowok yang rambutnya poninya sampai melingkar. Ngomong gitu. Berarti gue dong. Ya nggak tahu apakah banyak di kampung ini yang seperti lo. Gue juga nggak tahu. Siapa sih deh? Itu. Lu udah demen sama Abdullah? Bukan. Lu nggak tahu yang lagi viral sih. Nah, jadi gitu. Kalau lo memang. Pas sama geledek begini. Kakaknya kan lagi nyanyi. Abdullah. Waktu. Dulu. Lu. Pas gua butuh aja lu pergi. Emang gua cowok apa? Gimana Cupi, Meng? Lu kenalin ke gue kayak, Meng. Lu gak bisa. Tenang aja deh, kalau Cupi berhasil, lu jodohin sama gua, ntar gua kasih duit dah. Nih, Meng. Gue tuh gak tega ngomongnya. Cupi itu bapaknya lagi sakit. Nah, ya pas banget itu. Ya orang sakit pas gitu. Bukan, itu kesempatan gue untuk membantu sesama, Meng. Orang lagi kesulitan kita bantu, kan dapat pahala. Iya kan? Mana tahu dia juga tumbuh benih-benih cinta di hatinya dia. Lu sih nggak pernah jatuh cinta. Nah, lu juga seringnya jatuh pingsan. Lu ada aja sih lu. Cupi nggak perlu datang ya. Lah iya mau nungguin apa? Iya, gue titip ke lu deh. Lu kasihin ke dia buat berobat bapaknya. 5 juta apa bahasa Inggris? 5,000. 5,000 5.000. 5 million. Ah, 5 million rupiah. Nih, gue pulangin. Ya. Gue pulangin, Mel. Kok dipulangin? Udah nggak usah bantu-bantu orang. Wah, Baik juga lo yang ngasih dia ntar gitu. Ngasih gue dari mana? Lah keterima buat si Cupi. Nggak cukup, bapaknya sakitnya udah parah banget. Orang dia tidur aja nih dirawat. Ah. Udah nggak di atas tempat tidur, di kolong tempat tidur. Parah. Sakit tuh deh. Astagfirullahalazim. Nih buat lu semua dah. Bawel bener jadi orang. Pokoknya yang penting Pak. dia itu cinta sama gua.